Hun manpha hong pia i biak Pasian min thupna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. I mu kik leuleu mi le guai. Na, maitang masa pen, gen masak pen ding khat hong gen masa ning ei. Worship nuamsa lua ing ei. Hong pai masak lai-a zong worship leader pen mah hi in ah, tua zong nop ka sak hi in, tun zong nuam lua e. Topa'n hong zatsak semsem ta hen. Musician te zong maw, i biakinn sung zong nuam lua mai e. In ah ko, kong pai a pen Kawl pana, India lam pan hi zaw in ah, Kawl pana Tedim ciang guah thuak to pah phot in ah, Champhai kim tenga khuahun tawh hong kibang het loin, Kawl tawh, tua le Aizawl khuahun zan khat simsuk leuleu in, Bangalore hi leuleu in, hong kilaih laih in ah, hih tak lah khuahun a tuampi hong hi leuleu lai. In ua Port Dickson a va pai phei in, tuipi gei ahih tak cianga tuipi huih va dik kha leuleu. Tua teng tawh lem lele youth camp sung bel awng awng thei lel in ah, hih takah follow up a kinei leuleu lian ding, a zan masa zan hal zan pen ka aw bei cip e. In nidanga zong tua ci ngei zong hi khol lo. In ah, i banga i gawl kizang thei nawn lo in ah, i gil pana aw pici pam khia in, tua dana hi in, tua teng tawh khatveina bel gen kha thei sam in, tawp lian cianga ka aw bei hiau e. In, ciamnuih le cihtaka nidanga i thugenna i ot ot a i aw a heu ngei khol loh bel kum 20, kum 30 na cing nai lo i tak cianga, kum 30 i cin ciang bel a kikhel khat om e, ci khat lungsim sung hong om e. Tua thu ngen in ah, zato a kilak, ci khan a kilak in ah, lamdang taka Topa'n ka aw hong honsak kik leuleu maw. In ah thu gen thei kik e, nakpi takin ah ka lungdam hi. Ok, in ah i gen mah bangin ah siapa Pu Khol tawh kiho in ah, kiho ngei khol lo den zong reply pakpak lo cia, kiphasak teitei ci. Kici suk ziau. In ah, tua teng tawh hong pai ngei ci in ah, aw, Pu Dungsang Pau leh ci in, hih dan ciang hong tung hi ing in ah, nakpi takin ah lungdam ei maw. In ah, i bel hong pai thithe khol lo, tua bang kum 2, kum 3 khit ciang pai hi in ah, hong pai kiaukiau zel ciang mete, kimu zelzel ni, tua lunggulh hang ei. Ok, thu makai tu teng hi hen la, kong boih tungah zong nakpi takin ah lungdam ei maw. Ok, bel kisun hong cici, te nu hin zong za thei zel nu cin ah maw. In ah, i bel hoih zaw sam ing maw. Hoih zaw sam ing. Ok, lungdam hang ei. Judah a lian 5-na sim ni in ah. Aw, tua mah in ah, siapa nutsiatna thu khawng ka zak cianga hong surprise vat lua mahmah in ah. Aw, ko Malay ah a kithuah mah hi ve ung maw ci. A thu le dot kik, kan kik tawmtawm e. Bang na hia, bang ci dan hi peuhmah hia ci a kan kik in. A innkuanpihte hehnepna dinga thu ngetsak loh ngal ei lam pan in a hih thei om tuan lo ni mai. Cihna bel genta dih leng, a zakdah dan pen, sihna pen, a si pen om nawn lo vilvel mai e maw. Jesu hong kumsuk kik masiah a kimu nawn lo ding hi mawk i taih cianga, amah tawh memory khempeuh pen tangthu suak e. Hong ngaihsut cianga heh, a vei zah heh huai sa ngaungau e. In ah bangbang hi leh Jesu i neih khak pen a i ampatna penpen hi mete. Tuzanin pen zawlthu lam, chairman pa in zawlthu lam zong ci, zawlthu lam lo deuh khat ci ni in ah, Amen cih thulu tawh. I thulu pen Amen hi ngiat ding ei maw. I vekpi in Amen ci ni, khat, nih, thum. Amen. Yes, Amen. Ngai e. Judah 25-na, Judah a lian 1 ci veve ni a. Judah bel lian om kei in ah, gen sim ni ngei leh, khat bek ahi eite a hong hon Pasian in tuma, tu laitak le a tawntungin minthanna, ukzawhna le aana nei tawntung ta hen. Amen, ci hi ei le. Ok. Amen cih kammal pen gensuk pah ziahziah ni ei le. Hebrew pana a kilakhia hi-in, a khiatna pen kipsak, muanhuai, thukkim cihna hi-in, Lai Siangtho sungah mun 57 vei na kigelh in, Lai Siangtho sungah amen i muh masak penpenna, Gamlak Vakna a lian 5 a neu 22 ah amen a masa penpen kimu hi. Tua ciangin amen i cih pen ei Khristiante bekin na zang loin a zang thum ki-om a, khatna ah amen a zang pen Khristian, a nihna ah Muslim le Judah ten zong amen cih na zang uh hi. A thunget khit khawng uh ciangin ah amen hi ta hen, kipsak ni cih hi in cin, kaptel thu gen pak ni in ah, nang bang dia kikaptelsak mahmah in na pau dan Paitete pau tawh kibang zia khawng kici thei zel in ah, ei la kikaptelsak mahmah. Seminar kaptel, Pasian thupha tawh kaptel pana khangno ma dawk zaw deuh ci-a seminar a neihna ah ei zong va kihel kha thengthang in a nawl khat ah, tua leh khua sungah vak in ah, vak in ah, nute damna lawm hong san ci e. Dam mah in teh ci e. Thei lo i tak ciang a, ong thei lo maw, hei ho ve teh, na ni di kai ta ve ci e. Khuapihte kamsiam dan maw. Ong thei lo maw, hei ho ve teh, na ni kai ta ve. Na nu bang beh ci, gual nam ci. Mihai, mihai, mihai. Na nu malneu kei ta ve ci e. Ei sanggam om lohna mei ciang a, Pu Malneute pen Pu Gual Nam pan hi lo lai tak ciang a, na kigawm mang e. Mizoram ah Thawmte le Songput khawng ko na kigawm mang e. Tua ciang i sanggam om lo ciang kiman tawm gawp mang e maw. Tua hi in ah khua thu a gen nuam pak hi ngei tun. Khanlawhna masa lai, nunglam in ah Sitha Mung i gen bel za ngei ing in ah. Amen vai. Za ngei tek ni mete. Khanlawhna hi tak ciang hi a keta ci ngeingai ni ci khat om in ah. Hi a keta ci. I biak Pasian minthang ta hen ci. Hi a keta ci ciang a, kua pen saih ka sak mahmah, nidang pekpek a kigen ngei khat, thusuak khat om, nupi khat in ah. Thusuak khat nei in ah. Bang thusuak nei hiam cih leh, i khua kaptel ah tembaw tung ding ci khat a mai ve. Tua bel tawmcik ka bel a gam na deuh lai tam maw ci pian kei ve. Kaptel ah tembaw tung mawk hi bel Kawlzang kim teng mang ci nawn mawk ding ci khat a ve maw. Ok. Tua dan pian khat in ah amen tawh kisai bangin gen le lo dih ni. Mi khat in ah sakol hoih mahmah khat lei sawm in ah, tua sakol pen a tumdangpi khat hi in ah, Halleluiah ci leh tua sakol pai e. Sorry. Amen ci leh tua sakol pai e. Amen ci semsem, ngaih semsem leh tua sakol hak semsem e. Tua leh Halleluiah ci leh khawl hi vet se ve. Tua leh aman zong lei ding a, zong en in ah hoih sa lua mahmah ahih tak ciang a, bang ci leng pai pak e ci. Amen ci lecin pai. Sorry. Halleluiah ci lecin pai. Sorry. Amen ci lecin pai. Guai, i ihmut cim loh teng tawh maw taw. Bial bual kei. Malaysia bel no zan ta. Vaisa lua ei a dia maw. Kilehbulh le ni tak ciang a. Ok. Amen ci lecin pai ding in ah, Halleluiah ci lecin khawl ding hi ci. Aman zong tuangto in sin e. In ah lawng in ah khualam khawng ah thei tek ding veng sakol. Tua leh amen a ci leng pai e. Oh, hoih si e. Amen. Hak semsem e. Wow. Lemsa a ngeih ken hi ci. Amen a ci leh hak semsem. Ahih tak ciang a hak semsem, amen, nuamsa semsem. A tawpna ah hoih ta kei ci a, a ngawng teng a mat a lawh a mekmek kawmkal a, a mai ahih tak leh ken mu ta. Tua ken mu ahih tak ciang a khawlsak thei pak lo. Amen, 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 amen ci leh pai semsem tak ciang a, a tawpkhakna Halleluiah ci leng khawl ding ci thei vat a ci ciang, Halleluiah a ci leh a ken kil lian a khawl lian, lungdam lua, amen a ci leh kisuk e. Tua ciang i gen nop pen hi ahi ve. Amen i cih den loh nading thu om leitungah. Amen i cih nading a lem mahmah la om a, amen i cih den loh nading thu zong om veve. Tua vai tawmcik kikumsuk ni in ah, thu behlap khat gen ni leh, Japan ten bang na mu hiam cih leh, hih taka kong pai ding a, a dihkah pen youth camp ahih tak ci, youth camp man cing a ciah pah vilvel ding ka ci hi in ah, hang lem pak lo ci ni. In ah tua mun ah ka thungetna dawnna ka ngah pen bang hiam cih leh, Malaysia khangno a dangkeu tam lua ci ei ve ka thungah. Stress le anxiety tawh kidim, nasep ngah lo, sianpi thei tak lo, ciah ding a la lem lo hi lai a la lauhna tawh om veve. Khangno dangkeu tam lua in, leitungah Jeremiah in bang ci ei ta, ka mite in mawhna bawl hi, tuikhuk keimah a kang ngei lo hong paisan in ah, amau le amau in to tawmin, tua tuikhuk ah tui kivung thei lo in a dang uh keu hi cih khat e. Tua hong suak kei e. Hi tak ciangah hih hong behlap nuam ing ei. Japan ten bang gen bang mu hiam cih leh scientist ten ah, tuihai nih la ding in ah, tua tuihai nih pen a mun a kibang pan a suak ding in ah, khat pen phat cih taka phat ding, Tui pen manpha hoih mahmah hi teh, ka nuntakna ding a kizang mahmah hi teh, nang pen ci phat dikdek dingin a khat i lakna mun a kibang mah a khat zaw pen gensia dikdek ding, ko ding, kimanna nei kei teh, khiatna om kei teh ci-a ko dikdek dingin, tua gel pen nailang sung koih dingin, tua khit ciangin ah hih man blue microscope tawh en leng i phat dikdek pen cidam huai mahmah crystal ci-in ah hih diamond banga om in siangtho mahmah in i phat vet loh pen kawi in ah a vom khawng om in tua pen i dawn hangin cidam huai vet lo. Tua tan, tua pana scientist ten bangci mu hiam cih leh mihing pumpi zong 70% pen tui i hih tak cianga ei pen kiphatphat ding, a hoih lam bekbek gen ding ci. Tel ni mede guai. Kingaihsun in ah yes lem ning, lem in teh. Senpi in teh, kicici mai ding ci guai. Tua khat vei ngaihsun in ei bel thanem nang tam thei lua e maw. Ok, ok, gen ni le amen hi na thulu, Lai Siangtho sungah amen, a nuntakna piang bangbang tungah amen a ci mi li en ni aw. Khatna Abraham en ni e, Lai Siangtho mun hong mansuk semsem nawn kei ning in ah. Topan kamciam pia Ur khua pan taikhia uh thupha tampi tak hong pia ning in ah, van a aksi zah na suan le khakte pha ding hi. Thupha nampite i pa na hi ding hi cih kamciam tawh Ur khua pana hong taikhia ahi ve. A lamdang veve dan Abraham in, ok, Topa, na deih bang hi e no ci-in, kum 90, kum 100 hong cingto dektak ta, ta nei nai tuan lo. Tua pi mah in Topa, na deih bang hi hen, amen ci veve ve Abraham in. I gen mai ciang maw, a bang khat veve ding dan. A baihsa mang a takin ngaihsun leng. Ko bang nau nih vei sia in, lungkhat hi hiaihuai pian pong e. Abraham bel kum 90 hong kaito pian hiaihiai, thanem lam hong manawh pian ta. Pasian in kampau, kamciam pia, ama bila a piak ngiat suan le khak tampi tak na nei ding hi ci napi, kum 90 zong nei nai lo pen um veve lai-in amen ci dai sin ve guai. Abraham tawh na thupi ka sak dan aw. Tua le nei ngei e. Nei. A neih ciang, yes, Topa i vaihawmna tangtung e. Hong kamciam ngah ing ei. Hih panin, hih Isaac panin suan le khak tampi tak hong pia ding ahi ve maw ci-a lamen taka om kawmkal a, lamdang veve, tua na tapa tawh mihal biakpiakna hong pia in ci. Na takpi maw Topa a cih hanga dawnna om nawn lo e. Tua le le bang ci? Amen na ci veve. Amen. Topa nang thu hi no ci na paito in a tangthu tuni ciang hong kigen. Khat gen lai ni leh Mary, Jesu i nu Mary gen le ni e. Nungak siangtho hi in a lawm ngaihpa Joseph tawh kiteng ding dinmun lian a om ta. A hang tua hun laitakin Kha Siangtho in hopih in ah Mary na gai ding hi. Ei kingaihsun leng a tangthu i gen ziauziau hang Mary a dingin Israel-te tangthu limlim ah Kha Siangtho in gaisak cih pen om ngei ngiat lo ahih tak cianga i thei mawk ding maw ci lo ding ahi ve. I dan e Topa ci lo ding e. Tua hi ciang aman bang ci? Haksa vai meh ding. Ok. Topa na deih bang hi hen o, amen a cih lian dingin a haksat ding dan. Joseph in bang na ci ding? Ai, mahmah kei tun gentehna in ei bang hi leng na khawh lo Kha Siangtho. I phone la ding e. Selfie ding. Gen no leh. Mi nong dot zenzen leh ka la ding video zaih ning ei. Tetpih ding ci ding ve. Tuate om vet lo. Hong hopih Kha Siangtho nang na hih leh, ka nuntakna tua dingin deih na hih leh, zang o, a piang bangbang, amen ci. Mary in Joseph a dingin a haksat ding dan. Joseph gen le a thumna pa. A zi tawh kiteng ding lian a kingaihsun ta. A zi in bang ci, a lawmnu in bang ci? Sep, Joseph, U Sep, gai hi veng. Ui, dan e, Kha Siangtho in hong gaisak. Cikmah Joseph in za ngei lo hi ven, mede guai. Za ngei vet lo hi a tua pen. Nidang lai-in a om ngei le bel phadawm e, om ngei ngiat lo hi tak cianga. Ha? Letkhan a haksat ding na kingaihsun lecin nang dingin. Tua lian laitakin Kha Siangtho mah in hong tua hong sem in ah, Joseph, na lawmnu tenpih nuam lo ken aw. Kha Siangtho i gaisak amah pan Messiah hong suak ding ahi. Mindai minsiat khempeuh Jesu min tawh thuak ngam. Amen. Na deih bang hi en aw ci. Khat om leuleu a tawpna dingin Paul. Paul, laisiam mahmah, Farisaite lakah a kihel thei ding pa. Damascus ah, daigei ah, dainawl khat ah, meikang, meivak tawh kapna a ngah cianga Kha Siangtho hopihna aw za in, tua lian ciangin ka zawng mahmah ta zongin zawn dan ka siam hi. Ka hau mahmah zongin hauh dan ka siam a, ka gil a kial a, ka gil a vah zongin ka siam hi. Jesu hong sinsaksa hi. Topa ka nuntakna nang deih bang. Amen ci-in. Timothy sung bang sim leng, Paul uh hehpihhuai ka sak dan, kumpi nasem Sanhedrin te tawh thukhenna om thei ding kim lai pen kiman in a thongkia in a, Timothy kiangah, Timothy hong pai mengmeng o, phalbi hi dekdek ta in, ka puan tualpi hong pua in aw, hi ci na hi ve. A thongkiatna puan kipia lo e. Tua pi mah in a Topa, nang deih bang hi hen, na thu ka pulak ding hi ci-in a, amen ci Paul in. Kheleguai, na nuntakna khen le tuni in a thupiang tel zawh loh om i nuntakna. Khatvei ciang kiphun e. Hih Mali lian pan piatana ka hong ho khempeuh ci mah ni, a tamzaw 180 maw 90 bel Mali pan ahi ve. +06 maw le phone number pen. WhatsApp pan nong ho uh ciangin a, hih lamah na phone number uh pen a kipat cilna pen maw. Tua hi den ahi ve. Kutang sin lai buai i ngei. Mahang maw buai. Masuan nawt thei nawn lo. Ka lawmpa in hong nusia, hong lawmna hong ngaihsan. A mopawi ni-in kei kigui awk ding. Tua pen kin a cian hong dong hi lo, hong hilh, na en gige aw, kei kigui awk mahmah ning ei ci e. Kalsuan zia kithei lo. Khat veivei ngaihsun dih ni guai. I gei-ate en in mi lawhcing kei, ei lawhcing thei kei lo. Ei biakna lamah hi thei i za a kalsuan tantan in a suan khol lo, kikhop khawng a uk khol lote hong dopai zungzung khawng i muh ciang e. A koi ci-ah le aw Topa ci i dot hun om e. Tua mun ah bangbang hi le maw guai. Bangbang hi le a gah ngah nai kei teh. Ahi hangin Topa zia ngak na hih tak ciangin na nuntakna bangbang a piang zongin amen ci phot dih ve. Na tangthu zak nop ding. Na tangthu zak nop ding hi limlim mai. Kua tangthu a le aw zak nop i cih ciangin maw, a na haksa mahmah, a na phu tantante, a phut lai a khitui luang, a naptui luang, a maizum, a maizum zia a tel penpen, a lukham, a lukham tung a lukhu, a mai a khitui teng nul kei. Tuate in hong phu tantan a, nungkik lo taka Topa ka len ding hi a cite i tangthu, amen na deih bang hi a cite i tangthu zak nop ahi aw. Na zak nop zaw veve hi aw guai. Na sia tunin bang ahi a na nuntakna haksa, tel zo lo, buai kei. Ahi hangin maw hi ci ni. Amen. Daitakin na tu inla. Amen. Worship sung ahi zongin na lungsim a van kikhempeuh sungkhia in amen ci lecin hong promise hi ngei, hong ciam hi ngei. Damdamin hong lem ding ahi. A tate limlim Pasian in amau masuan pen a tuaksukin aman plan ngei lo. A kahto dinga plan den. Ahi hang bangin bang hang nang tulaitak buai, na buaina hang pen maw, Topa nangma khuam kip mahmah phut nuam ahih tak cianga khuam a kip dingin a khuk pen a thuk semsem kul e. Tua cianga nangmah a hong tawh khuam pen thuk mahmah phot ahih tak cianga kip lua lai dinga hong tawh laitak ahi a. Topa, amen. Na deih bang hi hen aw. Lem in teh ka ci dih. Lem na lin teh Topa, ngak hi teh ning aw ci leng maw guai. Kei hi ci deuh. Bawi in, la siam bawi in. Kei hi ci deuh, kei tua ci deuh, phunphun ciakciak kul kei, a ci ve mate. Hi tanga ka buaina taktak hi. Hi maw, kum 26 khawng ka hih toh lai-a, tualniam kisa lua e. Hi takpi zong kitualniam ahih tak cianga ka nu gei-ah bang gen ngei ka hiam cih leh, nu, ka kal zuak ni. Tualniam lua hang ci e. Ahih kei leh ka mit langkhat zuak ni in. Ka khantawn in ah hi ka mit man bulh ziau lel ning i ci e. Zawng kisa lua. I khan gualten cycle hong lei uh. Lawmte neih bang nei lo i tak cianga zawng kisa lua e. Tua dan a i om laitakin guai, a kisam penpen in nang deih bang Topa, nang deih bangbang. Ok, gen ni leh amen cih ding baih mahmah ahih hanga a lauhuai om hi. Gen ni aw. Amen ci pongmawk dingin ah hong tung takpi leh a lauhuai om ahi. Khatna, leitung thupha ngah luat, nang na puak zawh loh na ngah ciangin lauhuai e. Kei bang lawmte tawh kikum e. Ciang gen a minthan lel kei ve. Tua kei mi banga bel minthang kei bel i khang. Nidang lai ka bawo tawh ka kiteh cianga khangto lo zaw tham pek maw ka hih tak cianga. Mun khat a vak leng man khawng kici. Tua nunga kong pai masak lai-a bang bawhlung puai tawh kituak ka hih tak cianga, bawhlung puai a kong pai lian, mipi Zomite tamna kong pai lian, man kizaih in. Tua man zaih ni na bekbek a sum hong kipia pen hih lam sum 1000 val ahi ve. Tua teng tawh, wow, hi kisa lua. Ua hun lai-a, ua hun lai-a zawng a kisa lua, tualnem a kisa lua, kal na leng a zuak nuam, mittang na leng a zuak nuam khat a dingin bel tagah nawibu bang tai tak cianga hong lem nawn lo e. Topa amen na ci kha tua mun tengah. Tua teng tawh tam, tampi tak khial e. Ngaihsun uh leh na puak zawh loh ding gualzawhna na ngahna dingin amen na cih leh nang khial ding. Tua ciah tua ngai ve. Topa nang deih bang hi phot na dih hen o. Mene guai. Na deih bang hi, Topa na deih bang hong koih phot dih ve. Tua dih maw guai. Ei na kipek kei e. A nihna, hauhna, pilna, minthanna ei kep zawh loh ngah zenzen kha leng. Hih bangin ci nunga gen uh ka zak ngei khat mem cih leh David Beckham hau mahmah hi ve. Ronaldo maw Messi gen leng i lang nih kha len leu cin deih lo kei ciang. David Beckham thu gen ding. Nunga lawmten World Cup laitaka hong hopih inah na ut ut hong dong o, bawhlung vai hong hilh ning ei. World Cup vai hong hilh ning ei. Kua team hoih pen cih hong dong o ci cia kei zong call in Messenger pana. Tua hi a le Maradona in bang a sui tam ci e. Ka lei sei tua na Maradona te tang a pek a sin tai lo maw ci e. Aw mawk in amah gup sawm a. Tua hi le Pele te pawl e le ka ci le. Tua na leng a singin tai e ci. Tua le Beckham e le ka ci le amah hong leh kik bilbel e. Lai Siangtho, sorry, World Cup thu tel lua. Ang Jesu nungzui 10 nante min thei lo. Ayo, thei lo ayo. Nungakte bang maw, Aizawl ah e. BTS te i birthday hi le maw. Korean menta te khat i birthday hi le maw. Aizawl ah Millennium Center ci inah. Aizawl laili pen a building gol mah khan tua lai ah. Tua a birthday ngah pa i a sanna pi zah lian a ama lim khat bawl uh. Man va kizai uh ta pen milim biakna hi mai lo maw le aw ci e ken. Tua ten a birthday na leng thei hih pa i, Go Khua Thang i birthday hi inah ama i meh duh pen tua cih na leng thei uh ei. Ta na sia dei a kan uh maw, a thu a kan uh e. Tua a meh duh pen tua hi inah khat bang a min koi tam thei khang, aktui duh inah hang a tui cik ni lo. Sa cik sia sa kan thei a thei e. Tuate kiang a maw, tuate kiang a maw, Lai Siangtho sungah bu bangzah om cih khawng, Lai Siangtho sungah bang bu pen tam pen hiam cih khawng, Lai Siangtho bu laizang pen bang mun hiam cih khawng ka dot nop dan. Hanote khat vei ngaihsun dih ni, i amen lam. Mene, khat vei i amen lam koi lam a le aw cih khawng ngaihsun sa veve hi ngei. Tua teng tawh leitung na bekbek amen a tawh khawng na stress, anxiety, depression ngah inah Pasian om lo hi inteh ci deuh nong lai. Pasian buaipih vet loin a tawpkhakna Pasian om vet kenteh a ci. Spain ah MBS a sin a hong ciah Yangon ah ka ute khat tawh thu kikum inah ka muh khempeuh mu lecin Pasian a om um kei ni teh a ci. Wow, pil lua hi ta, Spain pana sang mai ta cia. Ken zong ka muh khempeuh, ka tuah khempeuh tuak lecin Pasian om na cih kei tak mah le. Na hak le mi ven. Tua cia khat vei ngaihsun ni le, koi lam ah i amen, guai khat vei ngaihsun ni aw. Na deihtelna lamzel pen na amen ahi aw. Sum bekbek amen na ci a leh maw, sum nei mahmah teh 1000 a ci leh teng tul lianlian ah a zek pate gual, inn sungah tapate hangah a ihmu thei lo, maingat a ka kihopihte tung pan nak tel mahmah ing ei. Khat vei ngaihsun ni tuni-in ah nang koi lamah amen ci. Kha thak sim thusuakten thu hong ngen zel uh ei ve ka inn uah. Thu hong ngen uh in ah thupha hong pia uh in Jesu min tawh bel sang ing. Ahi hang hong thupiak khat, hong thupha piak khat pen hong bangci thupha piak hiam ci a siam mahmah. Siam mahmah ci ni, ngah pah leng kilawm. Hih ka khut hong matsak, hih khut in, hih khut in, hih mungsan khut in dollar bekbek khoih ngiat ta hen. Yes, amen. Bang om leuleu. Hong sut in ah nopna khat bang nei sesen. Bil khawng hong sut suk in ah ka lawmnu bang ken zek sa lua ci. In ah kei na hi ci kha ci e ka lawmnu bang e. Tua teng tawh i khe hong matsak in ah bang thupha hong pia a, i khe in vanleng kongkhak tampi tak sik hen ci e. Ok. Ngaihsun e, tua khit ciang tua thuphate a deih lo hi keng. Ahi hang tua khempeuh ngah leng ka kiliansak lua in Pasian ka thei nawn kei tam maw ci ing. Topa na hopih ngiat ta hen. Tua ciang hih leitungah Topa ka amen ding dan hong hilh in, kalsuan zia ding hong hilh in, nang tawh ka kigamlat lohna ding a ci ke. Ngaihsun ni le aw guai, ngaihsun dih ni. A nuam lam bekbek ah amen ci lo zaw in ah, na deih loh penpen na nuntakna hong tun laitak phial in zong, Topa nang deih bang hi phot hen aw le maw ci le hong lem hi. Nihna gen le lo ni ei le, amen i cih ding haksa mahmah napi, ahi hang amen ci ngam leng thupha i ngah nang lampi hi leuleu thei cih khat gen le lo ni aw. I maw khuai khangnote, khatvei gen dih kik dih ka khangnopihte, i khangno lai diakdiak mah hi lungkhiatna tam, tu laitak bang i lungzing lua. Malaysia leitang en leng khuamialpi tawh kibang e. Khuamialpi tawh kibang e. Hih bangin gen dih ni. Ei lam pan lampi khat zong a om nawn loh ciang, Pasian in lampi tulval nei lai in ah, tua tulval lak panin ah khat hong hong leh ei a dingin lem lua ci-in lungkia lo takin guai thu ngen dih ni. Nung deuh mahmah ei mite khat innkuanpihte khan maisak un la, that thum that ngana pan mawh a na leng khiasukte khawng ahi ding ahih dan. Yangkong pana, Yangkong ah khatvei tua bual khat ahi ve aw. Bual khat a lawmte tua tu in ah ka galvuah building sang mahmah nih om in ah, a min, a building min zong thei nawn keng. Tua ka paipihte in ah hong gen e. Wa building pen maw, a engineer pa a dawn pan leng sukin kisihbawl hi ven hong ci e. Bang hang ei tam ka cih leh, a engineer pa hi in ah sum tampi tak bei a lam hi in ah, a lam lam a le sawi sawi tak ciang a, a et phat uh ciang tua building pen luah ngam hi lo, lauhuai. Tua hi tak ciang a, amah a engineer za kiphiuhsak dingin tua building a lam man sum teng zong a liau kul ding, a lungkham lua a, a leng suk hi ci e. Ama mun ah ka kiomsak ciangin ka len ding dan kei zong. Pawlkhatte in a lungkham mahmah, a lunggim mahmahte khawng mawhsak uh e. Zezen aw, hai tak ei ci uh ei ve. Bang hangin kisihbawl zezehna le aw, tua pasal khat bekin a ngaih loh lel tak hanga bang hangin kigui awk a le aw ci-in mite in mawhsak ei ve. A taktakin tua nu tua pa dinmun a ding leng ei zong ahi lo ding e. Tua dingte a phawk khak loh khat bang hiam cih leh, haksa takah khitui luang keuhkeuh a i om laitakin Topa in hong mu gige ci-in na tel lo e. I niam penpen laitakin i tangthu a bei na hi dek lo hi ei guai. Na hi dek lo. I masuan a ding hi zaw. Tembaw hawl khat in bang ci, tuihual khauh mahmah a nawk masiah tembaw hawl siam suak ngei lo. Mi thahat i cihte, na ban boxing tuma mi tumtukte hi lo bang uh a, haksatna bangzah takah tuihual a nawk zonga ama tha in a zawh nawn loh ciangin Topa muanna tawh a phu tantan a phukhia zote pen leitungah mi thahatte hi ve guai. Na cianga hong thape ngaungau nuam kei veleh, lungkia tam lua, lungneu tam lua. Hong hopih khempeuh zaw phial mai takpi e, hih lam bekbek pana hong ho e. Khat in maw hong ho, a koi pek tak ai tam a om. Hih tak tun ciang kimu ni ei maw ka kici uh hi in. Kei maw a ci e, ka nasep kawmna lengin ka sabuai nuai a ken zu koih in kei tua dawn lo a om thei nawn lo ci. Bang ka cih tam ci e. Mission combine ci khat om hiam mete? Combine mission ci a. Tua khat ah va ki-ap mai ve ka ci. A pu ka maizum. Khuapih tuipih te nong thei in teh. Ai hang hi bel a ngawl dingte hi nawn keng. Ka ci zong man nawn vet lo hi hong ci ngeungau e. Tua pa ka thapiak dan ding zong thei lo e ken. Ai hangah ka gen bang hiam cih leh tua zu sangin, tua zu hong ukcip sangin hong en gige pa khauh pai zo ahi. Tawpna khiam zek hi naw cih leh nung deuh in bel tampi tak nuamtuam ta hi ngei ci e. Tua munah ei pen maw hi thei nawn mahmah kei in teh ci ei tua munah na tucip na khawlcip he guai. Ngaihsun dih ni tuni inah maw Jesu in bel hong telsiam ngiat, hong telsiam ngaungau e. Khat pa in hong gen inah tawmcik hong ka kha vet dai dih ning. Mihau hi in ah amau sumbawl hi in. Kihawl, kikhawl kha didi ka tek ciang uh a, kikhawm ngei lo e amah, biakinnte hi in ah. Tua leh bang hang kikhawm ngei lo na hia ka ci a leh, a ei kikhawm nawn lo phot in, i buaipih la sum zon hi ta i tak ciang a, kikhawm sunsun leng zong mi nong en gualgual in nop lopi e ci e. Hi mah hi e. Malaysia om khangnote zong maw, a tutung kikhawm nawn lo, tua na sawm a khat pia nawn lo laklawh vet, tuni Lai Siangtho sim nawn lo vet ci a, a opcip suak nak tam lua e. A hoih pen a maw tuni in e, midang en se lo dingin, bangzah vei sia khinta, bangzah vei khial khinta ci en se lo dingin e, na hun neihsun masa pen hong kikhawm veve lecin maw, Jesu in maw hong nak telsiam lua aman, mi bangin hong en vet lo aman. Topa'n hopih ngiat ta hen. Tua tak ciangah bangtan vei sawm a pakhat na pia khin nawn lo, bangtan vei kikhawm khin, kikhawm nawn lo khin i om mah le zong phamawh vet lo. Pai ziau lel ni. Jesu in hong sang ahi aw guai. Ok, amen ci ding haksa mahmah. Ahi hangin amen ci mai leng lem lua. Tua pen bang hiam cih leh maw, i kicin lohna hong kigenna, hong kigensiat ciang amen ci ding haksa mahmah hi. Thugen kisin cil lai ci dep nong ni a siam zong i tuan khangin, lawmte na ka zuihte e, sia kizuite kai ve, Pasian thugen a ukten pen siate puan kitawisak a, ke ki-ut keite kai tak cianga, camping na khong a hun khat vei testimony zong piak uh leh a kilungdam lua hi maw kai cianga. Bang hi na, gen in a ei la lawm lawm mahmah uang vala gen ka deih tak cianga, pai dih veng, pai dih ve hong ci lian e. Pai dih veng, pai dih ve. Tua dan a gen lem lo man lo ahi hong cih pen san haksa lua hi e. Ahi hang, ok, amen na ci zel lo. Khangno khangto pen kua hiam cih leh thuhilh theih khangnote khangto hi e. Tua ciangin bang om leuleu, hong kigensiatna za kik i ve. Lawm, na samsan lua in maw, tua pen maw, na gei ahi tua i lawmten maw, pasa, pasa, pasa ci hi ven a ci a leh, tua samsan bang ci sa na hi vua, amah zong bang kisawt na hi ta, amah sum tawh ka bawl hi lopi a, kei sum tawh ka sepsa hi, amah sam hi kei, amah lu hi kei, suk ziau hi ve mete. Ok, ka sam pen aman hoih sa lo ei tam. Ven mana va ki-en ei zong, a san deuh sam maw leh, kei kha ngei leh, a kei kilawm sa leng e, amen ci leng i tawldam hi aw guai. Leitungah a gim mahmahte kuate hiam cih leh maw, awlmawh a hau lute. Hi hang vel awlmawh hau se lo e. Lai Siangtho sim thu ngen zingsang ka lawmnu ihmu niai nuai lai e. Amah i zing thawh pen i mel kilawmdang veve cia maw. Ihmu in ah i lungsiam bel, tho, Lai Siangtho sim cih dan a ut huai ve. Ang awlmawh se lo e. Awlmawh se lo in ah sim lel, thu ngen. Kei ka kiap khit ciangah pai phei a lu ah khut nga in thu ngen, Topa, hih numei nong piak manin ka lungdam hi. Thupha pia sen cidamsak in, kei a dingah nawngkai hi loin kei hong huh i ngiat ta hen. Cia thupha pia den. Tua leh a tawptawpna ah hong tho in a Lai Siangtho hong lem in hong kipan e. Ken awlmawh se lo e, a Lai Siangtho sim loh pen. Hong kipan in ah, lawm, bangci dan e, ka cih leh, na mit hah pan sim dingin hong deihteh cih thei ing. Tua pen zo nawn keng ci ziau e. I kam in maw, lawm sim tei sam ve ci leng maw, numeite zong maw, lehtat semsem thei veve uh hi e. Tua ci awlmawh se lo, tua ci koih ni nei ziau, tua khanah man hong sim ziau e. Ok, ngaihsun ni le aw, i kicin lohna hong kigen ciang, innkuan buaina le lawhsapna na tuah ciang. Khat vei maw, en phisian sawm kei e. Innkuan a buaina hong tung, maizumna lianpi hong tung e. Ka etdet ciang maw, siampi Eli te na leng a innkuan uh na nak buai taktak e. David na leng a innkuan nak buai tak e. Siampite David te na leng zong a innkuan uh buai ahi a leh, ei bel a nak buai ding i hih dan. Mi pawlkhat ten tua pen kikhop loh lawh liang uh a, ahi hangin David te in bel Pasian sap lawh tantan uh hi. Na innkuan a banga a piang, na nupa uh kal a banga om, haksatna om inteh, tua munah amen Topa, na deihna khat om inteh ci inla, mai hong nawt tantan lecin amen cih ding a haksat mahmah hang khum ahi aw. Topa'n hong hopih ngiat ta hen. Gen kik ni le David Beckham thu. Beckham dan lianin tua i tangvalte bawhlung siamin minthang le sikhom zunkhom kingah mang ding ahi. Nungak bangzahte kuaisak ding. Tua zah i lak loh zong maw taw. Ho ho i lei ve i lo i a maw taw. A gen dawh bang Topa in ah i ci khawng hong vomsak pian lelna khawng, i tha a tom pian lelna khawng. I puk loh nanga Topa in hong piakna hi zaw vawt. Khut beng ni koi tua. Biak Pasian minthang ta hen. Ka pawlpi mite un maw, Tuang Boih pen ciam nuihnuih e. Lawm ngaih bangzah nei ta na hia cici e. Lawmpa na lakmawh loh dan hi inteh. Keyboard khawng tum in ah, a lu khawng ahi cih pen min na suai lua hi ding na nei ve. Tua pen maw, tawmcik khat Tuang Boih pen a tha sang zek hen la, ngo pian zek hen la, hong pong pian le bel maw, kikem zo lo lu ding cih Topan tel ahih tak cianga hih munah koih ahi ve. Tua ahih cianga e, nangmah zong aw, nang zong e. I maw, i ngaihsun dih ni. Kha na sa kei o. I zawn i ngauna, mi khutnuai khawngah na i sep khiankhiannate khawngin Topa hong lensak tinten zaw ahi. Yes, Topa, nang deih bang hi hen aw ci. Late khawng e, i sak ciang e, nang deih bang Topa, nang deih bangbang i cih khawng. Neu lai khawng i mawksak ahih loh dan, a nak man dan. Nangmah belsekpa kei tung man bang na cih ciangin Topan a deih bangah hong zang thei pan e. En amah hun pia ngei lo e. Topa na power nangmah hi hen aw cia. En amah mun na pia ngei lo e guai. Khatvei ngaihsun dih ni aw. A man maw, kei hong ap ziau lel ve. Hong lem ding hi ve aw ci e. Guai, ngaihsun na ngaihsun ngeina. Vaite i ap ngei loh dan ve de. Vai amah i ap ngei loh dan. Ei le a Ephesians 10 den kei e. Vanleng hawl kua thei lo hi ve. Vanleng tuang leng bang a hawlte bang kimu kha ngei dek lo e. Tuni sungah bang Grab tawh vak leng hawl bang, a hawl bang zang thei dek. A hawlte en leng kum 60, kum 70 putek khiamte hi ve. Papa wei tam thei khang a minte uh maw taw. A minte uh dot nop huai sesen. A min ba le ci leng lang thei lo di maw taw. Tua le kua meileng hawlte zong i maw guai. Hih bang ahi a meileng hih khuasunga a vak khat bang a hawl a om lo bang khat e. Tuang in ah ua khuata Daman Saga lamah hun zat ding lai a tuang in lawmten ciam nih meileng hawl ni ei ci. I uh in ei thei ngei se lo ih tak cianga ei pen 125 tawh ua kham keng khawnga vak vak khat bek hi lel ih tak cianga lawmten meileng hawl ni ei ci, ei bel thei si lo pai melmel a nungah. Tua le hong lutpih takpi uh. A mai-ah man om takpi inah hong paipih haha e. Bel en inah a koici dan ahi le en meileng a hawl takpi maw kici nuam phial takpi e. Tua pen maw a theng khat na om hi ziau lele. Sekhat tua pen en muang taka tuang zezen sam na hih leh a hawl i muh lohte, a hawl i theih lohte na leng khat zong muang taka tuang ngam sam na hi a le tuni-in Piancil pana tuni ciang dong na nuntakna a beisa a kempa in na mailam hong kem nih maninah amen ci ni ei guai. Tel ni mede guai. Hih ciang hong tonpih hi ve. Israel-te i khelhna khat om ahi ve. Joshua le Caleb bekin khapsa gam tung uh ahi ve. Khangthak pa lo a khanglui teng lakah bang hang hiam cihleh Media mite a va muh ciangun ahi ve, piahtana om. Media mite muh ciangah a gol lua uh ei bel amau tawh teh nangin kauphe bang bek hi delang ci-a mi 10 teng i muh dan ahi ve. Joshua le Caleb in bel bangci muh hiam cihleh hih tanvei hong tonpih Topa hi khin ta mede. Ua pana Egypt gam pan hong paikhiatpih, San Tuipi kantan a, suangpi pan tui phul a, vamimsa hong pia a, Jordan gun hong kantanpih a, lum le tei lo tawh Jericho kulhpi la zo hanga, minam thum in hong do huan hanga zong i zo veve ve. Hih ciang hong tonpih Topa hi ci amah na nunghei kik bilbel e. Khatvei ciang na nunghei kik zel lo. Aw hih ciang hong tonpih Topa hi ve maw ci i muh nangin e. Tua ciangin Joshua le Caleb in bang ci, hih ciang hong tonpih bel Topa ahih tak cianga a man bel mailam zong tavuan nak lak ding hi ven. Tunin maw guai ngaihsun hi, tuzanin zong e. Thumvei bek i lup munah amen, amen, amen. Topa hong lem ding hi ci dih ni guai. Sia Pum Kha Thang in sia kici kei maw lamah bel pu khawng kici zaw inah Lamka lamah a la phuah khat nidangah la khawng i ngaih maimai a hang tun ka ngaihsut kik ciah ka thangah mahmah pen lungkhamnate i tuah hun ciang, kipahnate hong bei ciang nuihna hong bei e. Huai kei ka bia lamsang uk kei tak ciangah zong na na muhsak zel kha nu cina khat ahi ve ciang. Haksa taktak ciang kuamah i koh ding om lo ciang i lukham kawi ngeungeua i kah khawng a nopna khat om hi khat ahi ve ciang maw. Nungak khat in hong ho inah aw hong khak zihziah in. Ciang gen ah kha bang ah ka lawmnu tawh ko kha thum kingai ta in ah hong nusia in ah lawmdang hong ngaihsan in ah ka omdan ding zong thei keng cih dan khawng ciangciang khawng bang bel hun kipia zo khol lo in tua bang aw tam luai tak ciang a tua nu a pen bang ahi tam maw ci ah khat ka ngaihsin a leh kap kawmsa a hong khak dan ahi ve. Kap damdam kawng a, kidik damdam kawm a hong khak in ah, a thu ka ngaihsuksuk, ka ngaihsuksuk a leh tangval khat ka ngai hi in ah, ka kingai uh hi in ah, amah zu a buai den kei khat hi in ah, a nu le pa sanggamte thu mang lo in kei thu bek mang hi. A nu le pa sanggamte in ah kei tavuan hong pia in ah, nang bek hong ngai ahih manin ah a zu a ngawl theih nangin i hanciam khawm ding hi hong ci in, ka hanciam khawm uh a, thu zong nakpi takin ka ngen uh a, tua zu hong ngawl ta. Tua zu hong ngawl khit ciangin ah kei sangah a hoih zaw, a pal zaw khat tawh kiten ding vaihawm uh hi. Aman zong letkhan hi. Tun kei ka hanciamnate bang ahi a khiatna, a khitui luang e. Leitung a maw, kalsuan zidik a thei lo mi i nak tam dan. Ciang gen leng maw, senpi leng nuntak nuam e. Senpi leng nuntak nuam e. Senpi kei taktak leng maw, nuntakna pen thadah huai ngaungau hi e. Thadah huai lua. Tua ciang pai nading thei nawn lo. Kipahnate hong bei ciang, nuihna hong bei e guai. Nuihna hong bei taktak e. Ka telsiam lo, ka telsiam hi lo, tuang lam ka zuih lai-in, Allah Topa, kei hih ciang a tung hi zen maw, kici lom mai e. Nidang tawh kibang kei tak hi ngei maw, Topa, zeze nawn. Midangte gen kei vo, innkuanpihte tektek in hong et dan hong kilaih hun om e. Nunga lai ka tin khat, Pa Khual in a gen thu khat hong gen hong hawmsawn ning. Sum nei khat khuh bek le zong bang e bang e na gen kici in, ei sum nei loten Solomon paunak bangin thu i gen zong kuaman za kei i cihte khawng i tuah om ahih tak ciang a kigen e. I senpi laitakah hong bawkte khawng i cihnopna pian hi e. Ka telsiam loh tuang lam ka zuih lai-in, Mali va pai ning in, tua ci tua ci ning ci-a zong gelna tampi tak tawh kipai, i gel bangah om lo ding a tamzaw. Telsiam loh tuang lam kipai, sihna in kha hong zak i inn sungah buaina bekbek tung, tua laitakin i Topa in a hong sinsak ahi zaw. Cak nop tak hi mite guai. Tunin bangah na buaipih khai guai? Bangah na buaipih? Khat gen lai dih ni, tawpsak kuan ta ni aw i hun. Na tungah a piang bangbang amen a ci lo dingin nang kua? Nang kua? I neu dan. Laphuakten maw, tangtel bang lel hi ing ci ei maw? Tua i nuntakna piang bangbang tung amen a ci lo dingin nang kua hi a? Pasian geelna bangbang tungah amen a ci lo dingin Pasian kua ahi a? Nang kua hi a? Pasian kua ahi a? Topa, kei deltak hi ngei tuni-in amen ka ci a, nang tungah vai khempeuh ka ap hi. Ci dih ve, tungman tawh maw? Neu lai-in a tungman tawh bawng khawng a bawl ngei om tek ni. Ei neu lai-in phone cih tem lo i tak cia maw? Ei neu lai-a i na nek a khum penpen bang ei a kawlkai ei ve mede. Tu lam ciang na khum nawn het kei. Na khum nawn het lo hi ei. Thaksing cih hang mede. Thaksing khawng pet ei lim mahmah ei ve. Ok, tungman. Tungman tawh gentehna in bawng bawl lo. Tua na bawng bawl pen hong pau thei zenzen hen lai leh, hoih kei tak hi ngei hong ci leh, na bawng bawl in lem kei tak hi ngei ci leh, bang na ci tam? Mek pek suk lo hi ni. Tunin phunphun nawn kawh. Na mel ah, na sa ah, na tha ah Topa lungkim ing ei ci leng maw, ei a khop om lua. Halleluiah. Ai guai, khat vei ngaihsun ni. Tuni-in ah Topa, kei maw, ka nuntakna a kikhelna taktak pen bang hiam cih leh maw, mungsan a tual niam mahmah khat pen hih leitungah ka mawk pian peuhmah kei hi. Topa theih a piang ka hih manin ah deihna khat om teitei ding ka cih ciangin ka nuntakna ka lasuan to hi ngei aw. Ka ci a, tuni ngaihsun ni leh, hih Malaysia pai in ah, hih mun ciangah la uh a kibuhbuh a nak bei loh ding na tangthu. A gelh pan, a zaknop na gen kik ciangin, a zaknop penpen laitak ahih na mel tuah na tuah pen. Biak Pasian minthang ta hen. Aw le ngaihsun ni le tuni in ah tawpna dingin Jeremiah a lian 29 neu 11. Bang hang hiam cih leh Topa in kong ci in ah, mailamah lametna note kong piak kik ding, na siatna ding uh hi loin na phattuamna ding uh geelna ka neihnate kei bekin ka thei hi. Amah bekin thei hi. Pasian min phat khawm dih ni. Pasian min khawm dih ni. Bang a le i sak ziau a la mal ngaihsun leng a nak vam mahmah. Topa hoih hi, Topa lian hi. Lungkham hunin hong huh a, ama kiangah a beel mite aman limtak hong kem hi. Aman hong kem hi lo ei maw? Aman limtak hong kem hi. Hong phat ning maw? Topa hong phat ning. Na vangliatna lamdang si. Halleluiah. Thukin zai veh, lamdang hong itna. Ka belh suangpi ka To Jesu. Tua la tawh Topa khatvei tuzanin phat khawm dih ni. Khat a nihna aw. Lungsim tamkham lamet beite. Farisai makai, thukham zui zo lua kisa a siangtho mahmahte in ah Jesu in an ne lo. A mawh mahmah, lungsim kitamkham a Jesu a lunggulh mi mawh mahmah Zekhe in ah an ne vet se. Mite pampaih a samang pai hi ven, amah sam liang pai hi ven. Lungsim tamkham lamet beite, meigong tagah gentheite, leivui panin hong lamto a, hong phat ning maw Topa, hong phat ning ci guai. Hei bite kinah worship team teng pai ni ve bawl guai. Tua phat ning i hunte khak bawl dih ni. I vekpi in ding ding hanga ei suahtak bangin, nina i worship lai danin, i thangah danin, ota leilai khong a kipai phein khut lamin Pasian phat khawm ngeingai dih ni. Hong phat ning maw Topa, hong phat ning. Na vangliatna lamdang si. Topa tungah a lungdam theite Topan lungdamna piak thuahthuah ding hi. Ka la sungah bangci, amah a muangte a dingin Topa a hoih hi. A muang lote tung na lamdang sem lo ei maw aman. A muangte tung Topa na lamdang sem ahi. Ok, suak taktakin aw, suak taktakin ah. Topa hoih hi, Topa lian hi, lungkham hunin hong huh a. Amah kiangah a beel mite, amah kiangah a beel mite, aman limtak hong kem hi. Ka thei lai, Topa hoih hi, Topa lian hi. Topa hoih hi, Topa lian hi, zongin kote a dingin a hoihna na gen lai ahih manin amen ka ci uh hi. Ni khat ni ciangah tangthu a zak nop mahmah dingte hi ung ei Topa. Komau ah khuam kip mahmah nong phut nuam cih ka thei uh a, a thuk theithei in Topa khuam hong to ngiat ta in. Pa aw, lungdam ung ei, tu zanin lungkham sinkim ah hong pai om ding hi. Ka nasepna senpi thei kei, ka gel bangin tangtung thei kei a ci om inteh. Nupa kal a buai sim ahi zongin, lawmngaihte hanga lungkhamna a buai ahi zongin, sum le paite senpi thei mahmah lo, ahih kei leh natna a nei Topa om kha nung. Sihna hanga lungzuang zong om kha nung Topa. Nangmah in ka kisapna mun uh ah a lawhsam ngei lo Nazareth Jesu siavuanpa in damna hong pia ngiat ta in. Pa, na vangliatna hong kilangsak dih ve tuni in. Na hoihna hong musak dih ve tuni in. Pa aw, nangmah hong ngai ung ei. Nangmah hong kisam ngiat ung ei. Hih tuite Topa a mawk luan hi kei ei. Nangmah nong khoih kik dikna aw, zak kik nopna, lunggulh ngaungauna khitui luangte hi ei Topa. Topa hong dawng in aw. Hong dawng in aw. Topa nangmah hong kisam ung ei tu zanin. Te naute, Jesu in na mai-ah haksatna khempeuh aman hong nawkpih ding hi. A kisamin na na muan ding kisam hi. Na vai amah apin nang tang phuak nawn kei o. Amen. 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 Pa aw, Tapa Jesu hangin lungdam ung ei. Tuni-in lungkham mahmah, mangbang mahmah ka om uh ciang, cih nading ka theih nawn loh uh ciang, lamet ding, up ding le kingak ding nang hong nei tiuteu lai ka hih manun Topa ka lung uh a dam hi. Tuni-in ka nuntakna uh nangman hong makaih inla, meileng a hawl om lopi-a ka tuan ngam mah bangun, mawtaw a hawlte min thei lopi-a ka tuan ngam uh mah bangin Topa, tuni-in nang bel hong tel mahmah lel ka hih manun nangma makaihna nuai-ah khamuang takin ka om ding uh hi. Tua ciangin nong ompihnate zong Topa a gah ka mu toto ding uh a, ka lo ding uh a, a gah ka nek ni uh ciangin kiphasak loin na mai-ah hong bokte ka hi nget ding uh hi. Hih biakinn, hih pawlpi Topa hong makaihsak o. Mi tampi takte a lamto le lungkham singimte a hehnem pawlpi biakinn hong hisak o. A makaihte in Topa, amau pilna suang loin Gideon bangin nangma hatna tawh a makaih ngiat dingin Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Nangma khut ah hong ki-ap ung ei. Hunte ka kipat cil kong thumnate uh nong dawng a, nuamtakin nong zawhsak manin ka lung uh a dam hi. Hun le vai khempeuhte hong gualzawhpih lai ta in. Hong kalsuanpih zel in aw Pa, ci-in lungdam kawkawm ei. Thu khempeuh ka Topa Jesu min suangin hong ngen ung, hehpih takin hong sang in. A vanglian kong biak Topa.